compassion. Une âme, en s'envolant dans les hauteurs des cieux, tenait obstinément ses paupières baissées, comme dans un regret absorbant ses pensées, et lentement des pleurs s'échappaient de ses yeux. Ses larmes, en tombant dans les espaces vides, derrière elle, formaient de lumineux sillons. Dans l'azur, où naissaient tout à coup des rayons, inconnus, qui semblaient des étoiles humides. Les astres, en passant près d'elle, dans leur cours, surpris, en un tel lieu, d'une telle détresse, lui dirent « D'où vient donc ton amère tristesse, pauvre âme, quel chagrin te fait pleurer toujours ?» Elle leur répondit « J'ai laissé sur la terre, en partant, bien des cœurs meurtris par la douleur, succombant, sans pitié, sous le poids du malheur, opprimés de tourments, torturés de misère. Ici, dans les splendeurs divines, les élus, se mêlant au concert de la sainte phalange, jouissent dans la paix d'extase sans mélange, et goûtent sans répit des bonheurs absolus. Là-bas, sur terre, on lutte, on combat, à toute heure, on craint un mal nouveau. Ce cruel souvenir m'obsède et me poursuit. Je ne puis le bannir. Créateur, laisse-moi retourner où l'on pleure. Laisse-moi retourner sur terre, au Créateur, pour compatir encore à l'humaine souffrance, pour rendre à qui faiblit en chemin l'espérance, pour dire à qui gémit un mot consolateur. »